Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Ya ayyuhalladzina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakumul ladzi khalaqakum min nafsin wahidah wa khalaqa minha zawjaha وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله عز وجل وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Ikhwan, ikhwat, muslimin, muslimah, serta para pendengar Radio Hang dimanapun anda berada. Kajian kita pada malam ini iaitu tafsir Ibn Kathir. Kita sampai ke ayat 189, iaitu ayat A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Yas'alunaka 'anil ahilla qul hiya mawaqitu lin-nasi wal-hajj wa laysa al-birru bi an ta'tul buyuta min duhuriha walakinna al-birra man ittaqa wa atul buyuta min abwabiha wattaqullaha la'allakum tuflihun. Bermaksud, mereka bertanya kepadamu tentang bulan sabit. Katakanlah, bulan sabit itu adalah tanda-tanda waktu bagi manusia dan bagi ibadah haji, dan bukanlah kebajikan memasuki rumah-rumah dari belakangnya. Akan tetapi kebajikan itu ialah kebajikan orang-orang yang bertakwa. Dan masuklah ke rumah itu dari pintu-pintunya, dan bertakwalah kepada Allah agar kamu beruntung. Ditafsirkan bahawa Al-Aufi meriwayatkan dari Ibnu Abbas bahawa orang-orang pernah bertanya kepada Rasulullah mengenai bulan sabit. Maka turunlah ayat Yas'alunaka 'anil ahilla qul hiya mawaqitu lin-nas, yang bermaksud mereka bertanya kepadamu tentang bulan sabit. Katakanlah, bulan sabit itu adalah tanda-tanda waktu bagi manusia. Dengan bulan sabit itu mereka mengetahui jatuh tempoh hutang mereka dan iddah mereka serta waktu menunaikan ibadah haji. Abdul Razak meriwayatkan dari Ibnu Umar, Rasulullah SAW bersabda, Ja'alallahu al-ahillata mawaqita lin-nas fasumu liru'yatihi wa aftiru liru'yatihi fa in ghumma 'alaikum fa'uddu 30 yawma. Allah menjadikan bulan sabit sebagai penentu waktu bagi manusia. Maka berpuasalah kalian kerana kalian telah melihatnya, dan berbukalah kerana melihatnya juga. Jika cuaca mendung, maka genapkanlah menjadi 30 hari. Ini menunjukkan bahawa ibadah kita menentukan bulan, menentukan hari melalui bulan, dan sembahyang melalui matahari.
Maka Allah ciptakan ini semua adalah untuk kebaikan untuk manusia. Selain dijadikan sebagai perhiasan di atas langit itu, maka dijadikan juga untuk hitungan bulan untuk kita mengerjakan ibadah. Dan orang-orang Arab sejak zaman dahulu menggunakan bulan untuk hitungan hari. Disebutkan di sini hilal. Hilal kita kenali sebagai bulan sabit. Dan bulan sabit ini digunakan semasa pemerintahan Uthmaniyah sebagai lambang masjid. Maka kalau kita lihat gereja menggunakan cross, maka orang Islam menggantikannya menggunakan bulan sabit. Tetapi Rasulullah SAW tidak pernah mendirikan masjid dan di atasnya ditaruh menara atau kubah, kemudian ditaruh bulan sabit. Ini adalah ciptaan-ciptaan baru yang diada-adakan dalam Islam. Jadi bulan sabit ataupun tanda bulan sabit adalah untuk menentukan awal bulan, sebagaimana kita tidak akan berpuasa kecuali melihat bulan sabit dulu, atau anak bulan kata orang Melayu di Singapura. Yang kita boleh fokuskan lagi di sini, yang mana ayat ini menjelaskan walaisal birru bi an ta'tul buyuta min duhuriha walakinnal birra man ittaqa wa'tul buyuta min abwabiha wattaqullaha la'allakum tuflihun. Yang mana boleh kita lihat terjemahannya, katakanlah ataupun dan bukanlah kebajikan memasuki rumah-rumah dari belakangnya, akan tetapi kebajikan itu ialah kebajikan orang-orang yang bertakwa, dan masuklah ke rumah itu dari pintu-pintunya. Ada yang mengatakan bahawa ini maksudkan adalah masuk masjid, tapi di sini masuk rumah secara umum kerana disebut rumah-rumah, bukan satu rumah. Rumah-rumah yakni rumah-rumah di antara satu dengan lain. Saya ada membekalkan anda satu buku cara memberi dan menjawab salam yang sunnah dan bid'ah. Kerana di dalam Islam kita tidak boleh memasuki rumah kecuali memberi salam. Sama-sama kita lihat halaman 18, memberi salam sebelum memasuki rumah atau bangunan. Dimaksudkan rumah di sini bukan saja berbentuk rumah sebagaimana kediaman, tetapi apa saja bangunan. Disunahkan memasuki rumah ataupun apa saja bangunan, sebelum memasuki kita disunahkan memberi salam. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam surah An-Nur ayat 61, surah 24, فَإِذَا دَخَلْتُمْ بُيُوتًا فَسَلِّمُوا عَلَى أَنفُسِكُمْ تَحِيَّةً مِنْ عِنْدِ اللَّهِ مُبَارَكَةً طَيِّبَةً كَذَلِكَ يُبَيِّنُ اللَّهُ لَكُمُ الْآيَاتِ لَعَلَّكُمْ تَعْقِلُونَ. Bermaksud apabila kamu memasuki suatu rumah dari rumah-rumah ini, hendaklah kamu memberi salam kepada penghuninya, yang bererti memberi salam kepada dirimu sendiri. Salam ditetapkan dari sisi Allah yang diberkati lagi baik. Demikianlah Allah menerangkan ayat-ayat yang menjelaskan hukum-hukumnya supaya kamu memahaminya. Dimaksudkan salam di sini adalah salam yang diberkati, salam yang dicontohkan oleh Rasulullah. Adapun salam yang tidak diberkati adalah salam yang ditambah dengan berbagai-bagai cara. Adapun salam yang diajarkan Rasulullah adalah Assalamualaikum ataupun Assalamualaikum warahmatullah, ataupun disebutkan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inilah salam yang diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala. Kerana menurut ulama tafsir, apabila kita memberi salam kepada seseorang, kita mendoakan dia dan sekeluarga. Apabila kita memberi salam kepada seseorang, kita mendoakan orang yang kita beri salam sekeluarga. Jadi siapa saja yang termasuk dalam keluarganya termasuk yang kita doakan dengan salam tersebut. Makanya bila ada orang beri salam, wajib kita menjawab dengan lebih sempurna sebagaimana yang diberikan kepada kita. Yang mana Allah Subhanahu wa taala dalam Al-Quran, Allah Subhanahu wa taala menjelaskan dan berfirman dalam Al-Quran, "Idza huyyitum bi tahiyyatin fahayyu bi ahsani minha aw rudduha." Nanti kita akan lihat ayat ini dalam buku kecil ini.
Apabila seorang memberi salam kepada kamu, hendaklah kamu jawab lebih baik daripada orang yang beri salam kepada kamu, atau paling-paling pun kamu menjawabnya. Ada salam yang mungkin jarang kita dengar. Kalau orang beri salam kepada kita, kita katakan Assalamualaikum. Maka ayat ini mengatakan adalah kita jawab lebih baik daripada orang beri salam. Maka kalau orang katakan Assalamualaikum, paling kurang kita katakan Waalaikumsalam warahmatullahi. Kalau sekiranya orang mengatakan Assalamualaikum warahmatullahi, kita boleh jawab Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kalau ditakdirkan orang mengucapkan salam Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, maka kita boleh jawab Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh wa maghfiratuh. Adapun kalimah tambahan wa maghfiratuhu, ini disahihkan oleh Syekh kita Albani rahimahullah. Albani rahimahullah mengatakan, dan dia pernah memberi ataupun menjawab salam seorang wanita melalui radio, apabila bertanya kepadanya dengan jawapan Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh wa maghfiratuh. Jadi jawablah dengan lebih baik daripada apa yang orang beri salam kepada kita. Menjawab hukumnya wajib, memberi salam hukumnya sunnah. Menjawab salam hukumnya wajib kerana perintah daripada Allah Subhanahu wa taala. Sebagaimana ayat tadi mengatakan, idza huyyitum bi tahiyyatin fahayyu bi ahsani minha. Fahayyu bi ahsani minha, yakni jawablah lebih baik daripada orang yang beri salam kepada kita. Tetapi akhir zaman, tanda-tanda kiamat akan hampir, sebagaimana hadisnya kita akan temui nanti. Di antara tanda-tanda akhir zaman, orang mengabaikan jawab salam, sehingga kita kalau memberi salam kepada seorang, jarang dijawab, kecuali orang yang dikenal. Ini akan terus berlaku. Saya kadang-kadang dapati, hatta di masjid terutamanya, ayat yang kita baca apabila kita masuk ke rumah-rumah ini tidak kira, terutama rumah Allah, yakni masjid, sewajarnya kita beri salam. Kita akan buktikan para sahabat bila masuk masjid memberi salam. Sedangkan masuk rumah yang tidak ada penghuninya, rumah kita misalan, kalau kita balik nanti ke rumah, kalau rumah kita kosong, tidak ada penghuni, tetap kita disunahkan memberi salam. Kalau tidak ada penghuninya, cuba lihat ayat dalam surah An-Nur 61. Maka apabila kamu memasuki suatu rumah dari rumah-rumah itu, hendaklah kamu memberi salam kepada penghuninya, yang bererti memberi salam kepada dirimu sendiri. Kalau tidak ada penghuninya, bermakna salam itu adalah untuk kita sendiri. Dan begitu juga sebagaimana dijelaskan oleh Syekh Bali dalam kitabnya, di antara rumah-rumah yang tidak disinggahi oleh syaitan, ataupun kalau syaitan sudah singgah di rumah kita, untuk mengeluarkan syaitan tersebut antaranya adalah memberi salam. Memberi salam walaupun tidak ada orang, maka salam itu untuk kita, dan syaitan yang ada di dalam rumah itu akan keluar kerana salam yang kita berikan. Jadi alangkah sedikitnya orang yang mengetahui hal ini. Jadi saya harapkan kepada ikhwan, ikhwat, muslimin dan muslimah, serta para pendengar Radio Hang dan sahabat-sahabat kita di Paltalk, supaya mengambil perhatian. Ucapkanlah salam apabila kita pulang ke rumah nanti, walaupun tidak ada penghuninya. Begitu juga dalam surah yang sama, surah An-Nur ayat 27-28. Di situ terdapat firman Allah, Ya ayyuhalladzina amanu la tadkhulu buyutan ghaira buyutikum hatta tasta'nisu wa tusallimu ala ahliha. Dzalikum khairul lakum la'allakum tadhakkarun. Fa in lam tajidu fiha ahada fala tadkhuluha hatta yu'dhana lakum. Wa in qila lakum irji'u farji'u wa adhka lakum wallahu bima ta'maluna alim. Lihat akhlak mengunjungi rumah seseorang yang diajarkan oleh Al-Quran sendiri, yang diajarkan oleh Rasulullah. Akhlak yang mulia ini sewajarnya bagi ikhwan, ikhwat muslimin dan muslimah yang bermanhaj dengan manhaj yang mulia ini, manhaj salaf. Teruskan, hidupkan, jangan ditinggalkan. Ayat yang saya baca tadi dalam surah An-Nur ayat 27-28 bermaksud, wahai orang-orang yang beriman, janganlah kamu masuk ke dalam mana-mana rumah yang bukan rumah kamu, sehingga kamu lebih dahulu meminta izin serta memberi salam kepada penduduknya. Yang demikian adalah lebih baik bagi kamu, supaya kamu beringat
yakni mematuhi cara dan peraturan yang sopan itu. Maka sekiranya kamu tidak mendapati siapa yang berhak memberi izin, maka janganlah masuk ke dalam rumah itu sehingga kamu diberi izin, dan jika dikatakan kepada kamu pulanglah atau baliklah, maka hendaklah kamu berundur balik. Cara yang demikian adalah lebih suci bagi kamu, dan ingatlah Allah Maha mengetahui akan apa yang kamu lakukan. Begitu juga kalau kita lihat sebuah hadis yang diriwayatkan oleh Abu Daud, Tabrani, dan disahihkan oleh Syekh kita Al-Albani, yang mana hadisnya an Abi Malik Al-Ash'ari radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza walaja rajulu baitahu falyaqul bismillahi walajna wa bismillahi kharajna wa 'ala Allahi rabbana tawakkalna thumma liyusallim ala ahlihi. Kalau boleh, doa ini sama-sama kita hafal dan kita amalkan. Menurut apa yang saya baca dalam kitab yang ditulis oleh Syekh Al-Bani, dengan membaca tambahan ayat ini setelah memberi salam, ataupun membaca ayat ini atau doa ini kemudian memberi salam, maka malaikat akan mengiringi kita dan syaitan akan keluar daripada rumah kita. Hadis yang mulia ini bermaksud dari Abi Malik Al-Ash'ari radhiyallahu anhu, beliau berkata, apabila seorang hendak masuk ke dalam rumahnya, hendaklah ia mengatakan, yakni berdoa, yang maksud doanya tadi, dengan namamu kami masuk dan dengan namamu kami keluar, dan kepada Tuhan kami menyerahkan diri, kemudian memberi salam kepada keluarganya. Jadi sebelum kita mengetuk pintu ataupun kita masuk, kita membaca doa ini kemudian memberi salam. Ayuh kita amalkan, kerana doa adalah memuliakan Allah, dan sesiapa yang memuliakan Allah, Allah akan memuliakan dia. Seterusnya, ada sebuah hadis Rasulullah SAW memerintahkan kepada kita dan memerintahkan kepada anak-anak kita atau keluarga kita, yang mana dicontohkan, ya bunayya idza dakhalta ala ahlika fasallim takun barakatan alayka wa ala ahli baitik. Wahai anakku, apabila kamu ingin masuk ke dalam rumahmu, maka berilah salam sebagai barakah atas dirimu dan seluruh keluargamu. Hadis ini diriwayatkan oleh Abu Daud, Tirmizi, dan Imam Tirmizi mengatakan hadis ini adalah hadis yang sahih. Begitu juga apabila kita dapati hadis-hadis seperti ini, hadis yang sahih, jangan ditinggalkan. Hidupkan sunnah yang sudah ditinggalkan, yang dikatakan sunnah matrukah. Dan di antara sunnah-sunnah yang ditinggalkan oleh umat pada masa sekarang, yang mana Nabi sudah mengajarkan adab apabila kita sampai di depan rumah seseorang, bagaimana memberi salam dan ke mana wajah kita. Lihat, apabila kita memberi salam di hadapan rumah ikhwan-ikhwan kita ataupun seseorang, yang mana Rasulullah SAW, kana Rasulullah SAW idza ata baba qaumin lam يستقبل الباب من تلقاء وجهه ولكن من ركنه الأيمن أو الأيسر ويقول السلام عليكم السلام عليكم وذلك أن الدور لم يكن عليها يومئذ ستور. Dan ketika Rasulullah SAW mengunjungi pintu atau rumah seseorang, baginda tidak langsung menghadap ke pintu rumah tersebut, melainkan memalingkan dirinya dari arah sebelah kanan atau sebelah kiri pintu. Lalu baginda berkata, Assalamualaikum, Assalamualaikum. Hal itu baginda lakukan kerana rumah saat itu belum ada tutupnya. Persoalannya sama ada ditutup atau tidak ditutup. Sunnahnya apabila kita beri salam, kita tidak boleh menghadap pintu. Walaupun ada tutup, kita mungkin tidak perasan, mungkin di situ ada anak yang tidak tahu hukum, langsung dibuka. Mungkin di dalam rumah itu ada wanita-wanita yang tidak menutup aurat, maka kita tidak ada hak untuk melihat ke dalam. Maka sunnahnya apabila kita mengetuk pintu atau beri salam, pandangkan pandangan kita ke sebelah kanan atau ke sebelah kiri atau membelakangkannya. Dan bila orang itu menjawab, menegur, baru kita melihat ke pintu tersebut. Adab ini memang jarang dilakukan oleh orang sekarang. Malah orang sekarang menunggu depan pintu, bila dibuka mengintai-intai.
hukumnya haram. Wala tajassasu, jangan kamu mengintai-intai, hukumnya haram. Begitu juga diajarkan oleh Rasulullah SAW, iza sta'zana ahadukum salatan falam yu'dhan lahu falyarji'. Apabila salah seorang antara kamu telah meminta izin, yakni memberi salam sebanyak 3 kali, namun tidak diizinkan, maka hendaklah ia pulang. Di antara tidak mengizinkan, mungkin orang tu tidak buka pintu. Kita memberi salam, kita tunggu sebentar. Kita memberi salam lagi, kita tunggu sebentar. Kita beri salam, kita tunggu. Bila 3 kali tidak dijawab, bermakna kalau ada orang tak mau buka, bermakna kita tidak diizinkan masuk. Ataupun terus tak ada orang, maka kita tinggalkan. Sunnahnya seperti itu. Dan sekarang mudah untuk menghubungi semula, sama ada dengan telefon ataupun SMS, kecuali kalau ada telefon. Ya. Maka ayat yang kita baca tadi dalam surah Al-Baqarah 189 saya bawakan dalam buku kecil ini. Tapi kita sambung ke halaman seterusnya. Memberi salam amalan para nabi, rasul dan orang-orang soleh. Jadi ambillah amalan para nabi dan para rasul dan amalan orang-orang soleh, kerana pahalanya besar. Tidak akan diamalkan oleh para nabi, para rasul dan orang saleh kecuali memberi keberkatan, pahala yang besar. Di situ terdapat sebuah hadis Tirmizi, Ibn Majah, Ahmad dan dihasankan oleh Syekh Albani, yang mana hadis bunyi, laisa syai'un akrama ila Allahi min ad-du'a. Tidaklah ada sesuatu pun yang paling mulia atau paling utama di sisi Allah, bagi Allah, melainkan doa. Assalamualaikum itu berupa doa. Makanya kita tidak boleh berikan kepada orang kafir, kecuali kita tidak perasan. Seperti di negeri Melayu ni, sama di Indonesia, di Malaysia atau di Singapura, ramai orang-orang yang muka Melayu, kadang-kadang bangsanya Filipin, Kristian. Kalau di utara sana orang Thailand, Buddha, ataupun di Indonesia orang Melayu, Jawa, tetapi orang Bali yang banyak agamanya agama Hindu. Kita tetap wajib ataupun sunnah, ya, sunnah memberi salam kepada siapa pun yang kita ketahui atau tidak ketahui. Tetapi apabila kita ketahui dia orang Islam, kita beri salam. Apabila kita ketahui dia bukan orang Islam, jangan beri salam. Tetapi kita tak tahu dia Islam atau tidak Islam, tengok muka orang Islam, orang Melayu tu Islam tu Melayu di Malaysia. Betul kan? Bila orang tu Islam, tu Melayu. Bila Melayu tu Islam. Sehingga orang-orang bukan Melayu, bila masuk Islam jadi Melayu. Ya, hatta orang Arab depan kita pun ramai jadi Melayu. Orang Melayu. Hatta orang India depan kita pun ramai ikut kuliah ni jadi Melayu. Di Pulau Pinang, kalau orang India tidak katakan orang Melayu, tak ada orang Melayu di Pulau Pinang. Kerana anak mamak biasanya adalah, kita tahu. Maka kalau kita lihat mukanya Melayu, kita beri salam, tiba-tiba dia orang Kristian ataupun orang Hindu ataupun orang Bali yang bukan Islam, kita tetap dapat pahala. Tetapi kebesokan harinya, kalau kita tahu bahawa dia bukan orang Islam, jangan terus beri salam kepadanya, kerana hanya dibolehkan memberi salam hanya kepada orang Islam. Lihat sebuah firman Allah Subhanahu Wa Taala. Kita besok di syurga, ya, salam ini akan dibawa ke syurga. Di syurga besok malaikat akan menemui kita dengan salam, dan kita bertemu antara satu dengan lain dengan salam. Ini terdapat kisahnya dalam Al-Quran dan dalam hadis-hadis yang sahih. Allah Subhanahu Wa Taala berfirman, tahiyyatuhum yauma yalqawnaha salam wa'adda lahum ajran karima, yang bermaksud sambutan penghormatan yang akan diberi Tuhan kepada mereka semasa menemuinya ialah ucapan salam sejahtera, dan ia telah menyediakan untuk mereka pahala balasan yang besar. Hatta Allah Subhanahu Wa Taala menemui penghuni surga dengan salam, malaikat menemui penghuni surga dengan salam, orang-orang beriman, nabi, rasul dan orang saleh, mereka mendahulukan pertemuan dengan salam. Ini hebatnya salam di dalam Islam. Sehingga yang paling dicemburui oleh Yahudi antaranya adalah salam dan amin. Apabila kita membaca Fatihah, kemudian kita membacakan amin, terutama dalam solat, orang-orang Yahudi paling sakit hati dan cemburu. Begitu juga orang-orang Yahudi tidak ada kalimah salam,
Hanya orang Islam bila bertemu antara satu dengan lain, mereka mengucapkan salam. Ini paling menyakitkan hati orang Yahudi. Kalau ini khabarnya daripada langit, maka hidupkanlah sunnah ini supaya orang-orang Yahudi itu berfikir. Dan begitu juga dalam surah Al-An'am ayat 54, wa idza ja'aka alladhina yu'minuna biayatina faqul salamun alaikum. Dan apabila orang yang beriman kepada ayat-ayat keterangan kami itu datang kepadamu dengan tujuan untuk bertaubat dari dosa-dosa mereka, maka katakanlah mudah-mudahan kamu beroleh selamat. Yakni antara kalimahnya adalah Assalamualaikum ataupun Salamun alaikum. Seterusnya ikhwan dan ikhwat, jaminan Allah setelah memberi salam. Apakah jaminan Allah? Selain daripada beri pahala, juga pengampunan dosa. Kerana kalau kita katakan, sebagaimana ditafsirkan dan Ibn Taimiyah juga menjelaskan dalam kitabnya Majmu'ul Fatawa, Assalamualaikum warahmatullahi, rahmah pengampunan yang lalu, wa barakatuh ditambah dengan barakatuh pengampunan yang akan datang. Ulang lagi sekali, apabila kita mengatakan Assalamualaikum warahmatullahi, kalau berhenti di situ, kita meminta kepada Allah pengampunan bagi orang yang kita ucapkan salam, dosa-dosa yang lalu. Tetapi kalau ditambah warahmatullahi wabarakatuh, wabarakatuh adalah pengampunan dosa-dosa yang akan datang. Lihat, kalau seseorang sudah mendoakan kita pengampunan dosa yang lalu datang, yang akan datang, kenapa kita tidak mau jawab? Maka jawablah. Hatta kalau orang kafir sekalipun memberi salam kepada kita, wajib kita menjawabnya. Cuba menjawab bukan warahmatullahi wabarakatuh. Jawapannya, kalau seorang kafir memberi salam kepada kita, misalnya Assalamualaikum atau Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, maka sewajarnya kita jawab dengan Alaikum sahaja. Alaikum saja ataupun Waalaikum sahaja, tidak ditambah. Ini pernah berlaku kepada Rasulullah SAW dan isterinya Aisyah radhiyallahu anha. Seorang orang kafir memberi salam kepada Rasulullah SAW, dikatakan kepada Rasulullah SAW, Assalamualaikum. Apa bunyinya? Assalamualaikum. Assalamualaikum bermakna celaka bagi kamu. Maka Aisyah menjawabnya Waalaikumsalam. Maka dilarang oleh Rasulullah SAW, ya Aisyah, jangan katakan seperti itu, maka katakanlah Waalaikum. Maka kalau ada orang ketuk pintu di rumah kita ataupun ada orang-orang kafir memberi salam kepada kita, kita jawab dengan Alaikum atau Waalaikum. Kerana ini perintah Allah SWT supaya kita menjawabnya. Maka kalau orang-orang yang dikatakan orang kafir mengatakan celaka bagi kamu, bila kita katakan Waalaikum, yakni kebalikan bagi kamu. Kalau kamu mendoakan kami celaka, celaka bagi kamu. Tapi kalau kamu mendoakan baik, baiklah bagi kamu, ya. Dan apakah jaminan Allah Subhanahu Wa Taala bagi orang yang mengamalkan salam? Terdapat sebuah hadis, yang mana hadis ini adalah hadis yang sahih, juga disahihkan oleh Syekh kita Albani rahimahullah. Thalathatun kulluhum daminun 'ala Allah 'azza wa jalla. Rajulun kharaja ghaziyan fi sabilillah fa huwa daminun 'ala Allah hatta yatawaffahu fayudkhiluhu al-jannah aw yaruddaha bima nala min ajrin wa ghanimah. Wa rajulun raha ila al-masjid fa huwa daminun 'ala Allah hatta yatawaffahu fayudkhiluhu al-jannah aw yuruddaha bima nala min ajrin wa ghanimatin. Wa rajulun dakhala baitahu bi salamin fa huwa daminun 'ala Allah 'azza wa jal. Maksudnya, tiga orang yang akan mendapat jaminan dari Allah Subhanahu wa taala. Pertama, orang yang keluar berjuang di jalan Allah sehingga dimatikan oleh Allah dan masuk syurga, atau dia kembali dengan mendapat pahala dan ghanimah, yakni harta rampasan. Yang kedua, orang yang pergi ke masjid melaksanakan solat jamaah, maka ia dijamin oleh Allah Subhanahu wa taala hingga dimatikan oleh Allah dan masuk syurga. Yang ketiga, dan orang yang masuk ke dalam rumahnya dengan memberi salam, maka ia dijamin oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi jaminan Allah pada keselamatan, keberkatan, rahmah dan pengampunan. Hadis ini diriwayatkan oleh Abu Daud. Kita teruskan, ikhwan. Walaupun ayat ini ringkas, tetapi kalau kita kembalikan, yang mana Allah mengatakan walaysal birru bi an ta'tul buyuta min duhuriha
walakinnal birra man ittaqa. Disebut di sini man ittaqa adalah sifat orang-orang yang bertakwa. Di antara sifat orang-orang yang bertakwa adalah memberi salam, terutama apabila ingin masuk ke sebuah rumah, sama ada rumah Allah yakni masjid yang ada, atau rumah-rumah kita sama Islam, ataupun bangunan. Orang akan bertanya, bagaimana kalau bangunan yang bukan kita punya, yang terbuka kepada publik ataupun kepada umum? Kita juga disunahkan memberi salam, sebab salam itu untuk diri kita, untuk keselamatan kita. Salam artinya keselamatan. Bermakna kalau kita memberi salam, kita mendoakan supaya kita dapat keselamatan, terutama daripada gangguan syaitan, kerana syaitan ada di mana-mana. Begitu juga Imam Nawawi rahimahullah berkata, jaminan Allah Subhanahu wa taala, atau sahibud damin atau ad-diman, ialah ar-ra'iyah, perlindungan. Kullukum ra'in. Ra'iyah ini perlindungan terhadap sesuatu yang artinya bahawasanya ia berada dalam perlindungan Allah. Maka alangkah indahnya pemberian itu seseorang yang bernaung di bawah rayatullah, yang ini penjagaan Allah Subhanahu wa taala atau perlindungan Allah Subhanahu wa taala dan penjagaannya. Jadi orang yang memberi salam dan menerima salam, kalau menjawab salam tersebut, mereka dalam lindungan Allah. Ulang lagi sekali, saya katakan bahawa salam ini tidak ada pada orang kafir. Ia hanya amalan para nabi dan para rasul, dan amalan orang-orang yang soleh. Dalam hadis riwayat Abu Daud ini menjelaskan bahawa orang yang memberi salam akan dijamin oleh Allah, akan dilindungi oleh Allah, akan dipelihara oleh Allah. Sehingga zaman sekarang adalah zaman kecelakaan dan zaman fitnah. Dikatakan akhir zaman ni adalah zaman fitnah, zaman dajjal, zaman pembohongan, zaman kecelakaan. Manusia dah banyak dapat kecelakaan. Bagaimana dapat kecelakaan? Mungkin itu dia difitnah, mungkin dia ditipu dan sebagainya. Supaya dapat perlindungan daripada Allah SWT, yang antaranya adalah memberi salam. Jadi pahami salam tersebut. Makanya kita bincangkan pada malam ini supaya kita memahami salam tersebut, kita amalkan dengan penuh kepahaman. Kerana dalam Islam, terutama dipelajari, kemudian dipahami, kemudian diamalkan. Dipelajari, dipahami, kemudian diamalkan. Begitu juga salam memelihara dan mengelakkan dari gangguan syaitan. Zaman sekarang ramai orang yang bermain dukun, bermain pawang kerana diganggu oleh syaitan. Apabila diganggu syaitan seperti kena sihir dan sebagainya, maka mereka berlumba-lumba mencari dukun. Kemudian kita sudah faham kalau kita mencari dukun, menemui dukun, apa hukumnya? Hukumnya syirik. Paling-paling kalau kita menemui dukun, kita percaya, walaupun kita tak percaya, tak bertanya, 40 hari solat kita tidak terima, sebagaimana hadis-hadis yang sudah kita jelaskan. Jadi memelihara dan mengelakkan dari gangguan syaitan, terdapat sebuah hadis riwayat Muslim, yang mana hadisnya berbunyi, idza dakhala ar-rajulu baitahu fadzakara Allah 'inda dukhulihi wa 'inda ta'amihi qala asy-syaitan la mabita lakum wala 'asha wa idza dakhala falam yudhkar Allah 'inda dukhulihi qala asy-syaitan adraktumul mabit idza lam yadhkur Allah 'inda ta'amihi qala asy-syaitan adraktumul mabita wal 'asha. Hadis ini hadis sahih. Apabila seorang masuk ke rumahnya dengan berzikir kepada Allah, sebagaimana beri salam dan doa tadi, ketiga masuknya dan ketiga makan, syaitan berkata, aku tidak makan dan tidak menginap di rumahmu. Kata syaitan apa dia? Aku tidak makan dan tidak menginap di rumahmu. Dan apabila ia masuk tidak berzikir, yakni tidak beri salam dan tidak ditambah dengan doa yang sebagaimana saya bacakan tadi, apabila ia masuk tidak berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala, maka syaitan mengatakan aku boleh menginap, dan apabila tidak berzikir ketika makan, syaitan berkata aku boleh bermalam dan makan malam.
Dan kita sudah bincangkan tentang memulakan bismillah ketika makan, yang mana makanan itu tidak disentuh oleh syaitan. Dan kalau sekiranya syaitan sudah menelan makanan itu, dia akan termuntah, kerana tidak diizinkan makanan yang dibaca bismillah untuk disentuh oleh syaitan. Maka jangan biarkan kita dan anak-anak kita makan dengan syaitan dan menjamu syaitan. Jadi sebelum masuk rumah, kita memberi salam supaya syaitan tidak masuk. Dan kalau makan, kita jangan lupa membaca bismillah supaya syaitan tidak kita jamu. Maka dengan membaca bismillah, syaitan akan lari daripada rumah kita. Untuk peringatan, ya, ada orang-orang yang memberi salam dengan salam yang tidak pernah dicontohkan oleh Rasulullah. Seperti ada orang mengatakan, Assalamu alayna wa ala ibadillahi salihin. Kononnya, kalau rumah kosong, kita membaca salam dengan Assalamu alayna wa ala ibadillahi salihin. Maksudnya, semoga keselamatan sentiasa dilimpahkan kepada kami dan atas hamba-hamba Allah yang soleh. Hadis ini dhaif. Ia dikeluarkan oleh Imam Malik di dalam Muwatta'. Maka dijelaskan oleh beliau adalah hadis ini adalah hadis yang dhaif. Ramai ustaz, sebagaimana masih ramai yang pertahankan, katanya kalau tak ada orang di rumahnya, bukan baca Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, tapi dibaca dengan Assalamu alayna wa ala ibadillahi salihin. Ini dalam mazhab Syafi'i dibaca ketiga apa? Ketiga tahiyat. Ini bacaan ketiga tahiyat, bukan salam ketiga nak masuk rumah. Jadi rumah ada orang atau rumah tak ada orang, tetap kita memberi salam dengan salam yang sama. Ada juga sebahagian, kalau kita lihat dalam filem-filem, terutama filem-filem Arab yang tidak ikut sunnah, bila menemui kelompok laki-laki dan perempuan, ada dua cara salam. Assalamualaikum wa alaikunna. Kadang-kadang kalau perempuan semua, Assalamualaikunna. Kalau laki-laki semua, Assalamualaikum. Ini salam-salam yang tak ada contohnya. Laki-laki dan perempuan kita beri salam yang sama. Bila perempuan menggunakan lafaz laki-laki atau muzakkar, ini kemuliaan baginya. Seperti dalam Quran, uskun anta wa zawjakal jannah. Zauj ya, dalam bahasa laki-laki. Kalau perempuan, zauja. Tetapi digunakan di sini sebagai zauj, sebagai memuliakan. Begitu juga kalau kita katakan Assalamualaikum kepada perempuan, walaupun itu semua perempuan, sedangkan diganti namanya kunna, kita gunakan Assalamualaikum sebagai kemuliaan, penghormatan kepada mereka. Jadi jangan ikut-ikut, sebagaimana kalau kita tengok filem-filem nanti bulan puasa nanti banyak filem-filem Arab di TV. Jangan ambil hadis di situ. Jangan ambil amal-amal, akhlak-akhlak pelakon-pelakon yang di situ, kerana akhlak-akhlak mereka adalah akhlak-akhlak yang tidak sempurna. Ya, jadi ambil daripada Quran, ambil daripada hadis. Jadi mereka beri salam bagaimana? Ramai ustaz-ustaz dah ikut. Ya, bila anak muridnya perempuan mengajar perempuan Assalamualaikum, sehingga anak muridnya bertanya kepada anak, kata anak, ini perbuatan yang tak ada contohnya, jangan diamalkan, ditakuti jadi bid'ah. Ditakuti jadi apa? Jadi bid'ah. Dan begitu juga memberi salam sebelum atau ketika masuk masjid. Kalau kita lihat ayat 189 surah Al-Baqarah, pada mulanya dikhususkan masuk masjid. Masuk masjid suruh masuk dalam keadaan pintu depan dan memberi salam. Kerana contohnya Rasulullah SAW, para sahabat tidak pernah meninggalkan salam bila masuk masjid. Keumuman tadi, apabila kita masuk bangunan, sama ada orang atau tak ada orang, masjid itu juga satu bangunan, malah itu rumah Allah, berilah salam. Berilah salam. Dan hadisnya, Ali bin Umar radhiyallahu anhuma qala, dakhala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam masjid Bani Amr bin Auf, yakni Masjid Quba, yusalli fihi, fadakhala alaihi rijalul al-ansar yusallimuna alaihi, wa dakhala ma'ahu Suhaib. Fasa'altu Suhaib, kaifa kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yasna'u idza sullima alaihi? Qala yushiru biyadihi. Qala yushiru biyadihi. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam masuk ke dalam masjid Bani Amr bin Auf, yakni Masjid Quba, dan menunaikan solat di dalamnya. Tidak lama kemudian masuklah orang-orang Ansar, yakni para sahabat, dan memberi salam kepada baginda. Saat itu baginda masuk bersama Suhaib,
Kerana itu aku bertanya kepada Suhaib, apa yang dilakukan oleh Rasulullah SAW ketika diucapkan salam sementara baginda sedang ataupun menunaikan solat? Suhaib menjawab, baginda menjawab dengan isyarat tangannya. Jadi kalau kita sedang solat, ada orang memberi salam, kalau kita menjawab Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, solat kita batil. Maka kita menjawab dengan isyarat. Ada beberapa isyarat seperti tunduk, ditunduk ke depan. Selama kalau ditakdirkan kita mengatakan Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, kemudian diangkat. Ataupun kita beri seperti ini, beri seperti ini, ke sini ya, bukan ke sini. Kalau ke sini tinggi macam ini, itu Hitler. Kita bukan menjawab salamnya Hitler, kita buat seperti ini. Apa dia? Ujung-ujung jari dihadapkan ke depan, punggung tangan ke langit dan tapaknya ke bawah, sebagaimana nanti ada hadisnya. Ataupun kita buat seperti ini, kita buat seperti ini. Berapa caranya? Pertama tunduk, kedua memberi isyarat tangan, mengangkat tangan setendang dengan bahu, punggung tangan menghadap ke langit dan tapaknya ke bawah, dan menunjuk jari telunjuk ke langit. Jangan tidak jawab, kerana ayat Allah tadi diperintahkan idza huyyitum bi tahiyyatin fahayyu bi ahsana minha. Itu perintah Allah, langsung daripada Allah. Artinya kalau kamu diberi salam, kamu diucapkan salam, maka hendaklah kamu menjawab lebih baik daripada orang yang memberinya. Hatta dalam solat wajib menjawabnya, tetapi bukan dengan perkataan, tetapi dengan isyarat, sebagaimana Suhaib menjelaskan di sini. Jadi hadis-hadis memperkatakan tentang Rasulullah SAW menjawab walaupun dalam keadaan solat, jangan antum tidak buat. Tetapi kalau kita masuk masjid sekarang, sedang ramai, kita beri salam, masjid di belakang kita ni, cuba beri salam, Assalamualaikum, tak jawab, semua tengok. Kebingungan ataupun keheranan dia. Ini tanda akhir zaman. Kita akan lihat dalam hadis, tanda akhir zaman, bila kita beri salam, jarang orang jawab. Kata-kata Rasulullah SAW makbul. Jadi ikhwan, kalau kita dengar orang beri salam, kita jawablah. Kerana kalau seorang menjawab, sudah memadai. Bagaimana cara jawabnya? Kita tunduk, ataupun kita buat seperti ini, mengangkat tangan sedara bahu, jadi jari dihadapkan ke kiblat, punggungnya dihadapkan ke langit dan tapaknya ke bawah, kepada ke bumi, ataupun memberi isyarat telunjuk ke langit. Itu sahaja. Okey. Ada mengatakan yang seperti ini. Yang keempat, apa dia? Ujung-ujung jari dihadapkan ke sebelah kiri, tetap punggungnya dihadapkan ke langit dan tapaknya ke bawah. Seperti apa? Kalau kita senang solat seperti ini, ataupun seperti ini, ataupun menunjuk ke langit, ya, ataupun tunduk. 4 cara. Pilihlah salah satu, kerana ini contoh-contohnya ada dalam hadis-hadis yang sahih. Seterusnya, sebuah hadis dari Muslim. Saya baca bahasa Melayunya, saya ingin menyempatkan waktu. Dari Jabir radhiyallahu anhu berkata, sesungguhnya Rasulullah SAW mengutusku untuk suatu keperluan. Kemudian aku mendapati baginda sedang solat. Aku mengucapkan salam kepada baginda, dan baginda memberi isyarat dengan tangan kepadaku. Selesai solat, baginda memanggilku dan bersabda, sesungguhnya ketika kamu mengucapkan salam tadi, aku sedang solat. Ataupun yang kelima, kita tidak jawab, tetapi bila setelah kita selesai solat, kita jawab. Kalau ditakdirkan orang itu menunggu, kita boleh tunggu. Artinya kita boleh memberi salam setelah beri salam, baru kita menjawab salam orang yang beri salam kepada kita. Ulang lagi sekali. Katakan kita sedang solat, orang beri salam kepada kita, kita tak jawab, kita bawa tak tahu saja. Tetapi bila selesai solat, kita kena jawab. Kita jawab kalau orang tu masih ada di situ. Tapi sebaiknya kita jawab lebih awal, dengan cara 3 atau 4 cara yang saya ajarkan tadi. Kemudian menjawab salam ketiga solat tidak boleh dijawab dengan suara, tapi dijawab dengan mengangkat tangan ataupun dengan isyarat, ataupun dijawab setelah selesai solat.
Begitu juga ikhwan, ikhwat, muslimin, muslimah. Menjawab salam dengan syarak tangan saya sudah tunjukkan, dan hadis-hadisnya kita boleh lihat dalam sebuah kutaib cara memberi dan menjawab salam yang sunnah dan yang bid'ah. Dan di buku ini diajarkan ya oleh Rasulullah SAW melalui hadis-hadis yang sahih, malah melalui Al-Quran, cara-cara untuk menjawab salam. Dapatkan buku ini supaya kita dapat membantu keluarga kita menghidupkan sunnah, malah menghidupkan kewajipan kita menjawab salam, jangan sampai tidak dijawab, sehingga orang kafir memberi salam pun wajib kita menjawabnya. Kembali kepada tafsir kita, masih di tafsir Ibn Kathir. Hadis yang kita baca tadi, ja'alallahu al-ahillata mawaqita lin-nas. Kata Ibn Kathir rahimahullah, hadis ini diriwayatkan pula oleh Hakim dalam kitab Al-Mustadrak, dan menurutnya sanad hadis ini sahih, tetapi Al-Bukhari dan Muslim tidak meriwayatkannya. Dan firman Allah Subhanahu wa taala, "Walaysal birru bi an ta'tul buyuta min dhuhuriha, walakinnal birra man ittaqa wa atul buyuta min abwabiha." Ataupun wa'tul buyuta min abwabiha. Maksudnya bukanlah kebajikan memasuki rumah-rumah dari belakangnya, tetapi kebajikan itu adalah kebajikan orang-orang yang bertakwa, dan masuklah ke rumah itu dari pintu-pintunya. Al-Bukhari meriwayatkan dari Al-Barra, jika mereka hendak berihram pada masa jahiliyah, mereka memasuki Baitullah dari arah belakangnya, maka Allah Ta'ala menurunkan firman-Nya, walaysal birru bi an ta'tul buyuta min dhuhuriha walakinnal birra man ittaqa wa'tul buyuta min abwabiha. Muhammad bin Ka'ab mengatakan, dahulu jika seorang beriktikaf, ia tidak memasuki tempat tinggalnya melalui pintu rumah. Lalu Allah Ta'ala menurunkan ayat ini. Dan firman Allah Subhanahu wa taala, wattaqullaha la'allakum tuflihun, dan bertakwalah kepada Allah agar kamu beruntung. Artinya bertakwalah kepada Allah dengan mengerjakan apa yang diperintahkan, yakni apa yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala, dan menjauhi apa yang dilarangnya. La'allakum tuflihun, agar kalian beruntung. Tuflihun juga memberi makna berjaya, kerana kejayaan adalah satu keuntungan, iaitu besok pada hari kalian berada di hadapannya, di mana dia akan memberikan balasan kepada kalian secara sempurna dan penuh. Jadi dua yang kita bincang di sini. Pertama, cara memberi salam dan menjawab salam. Yang kedua, tidak boleh masuk mana-mana rumah kecuali dengan cara yang halal yang sudah disyariatkan. Mudah-mudahan apa yang kita bincangkan pada malam ni berdasarkan ayat 189 yang dikaitkan juga dengan salam dapat dipahami dan supaya memberi manfaat kepada kita semua. Dan saya serahkan kepada Ridho Hang untuk sisi soal jawab, insya-Allah. Na'am, barakallahu fikum atas muhadarah yang telah disampaikan, dan ikhwatal Islam dan hadirin dan juga hadirat yang hadir, juga para pendengar dimanapun antum berada, kami kembali mengundang di 467106 dan 468106 dengan kode area Batam 0778, dan kembali dipesan singkat dengan mengetik KM kajian malam spasi nama, alamat dan pertanyaan, kemudian kirimkan di nomor 085668410106. KM spasi nama, alamat dan pertanyaan, kirimkan di 085668410106. Kami bacakan pertanyaan dari Ummu Ibnu di Batu Ampar. Ustadz, bagaimanakah hukum salamnya anak-anak yang baru 2 tahun, yang baru belajar bercakap? Dia mengucapkan salam dengan kata kikum. Kami ulangi, kikum. Belum bisa mengucapkan dengan baik. Apa boleh kita menjawab dengan jawaban salam tujuan mengajar anak tersebut, Ustaz? Nah, subhanallah.
Kata orang Melayu, apa, bapa borek anak rintik. Artinya anak akan ikut tingkah laku mak dan bapa. Maka baiknya kita hidupkan dalam keluarga kita, dalam rumah tangga kita, salam ini. Anak sekecil itu sudah mencuba untuk memberi salam. Bagaimanapun kita jawab dengan sempurna untuk mengajar dia. Cuba lihat dalam sebuah hadis Bukhari, ya, kullu mauludin yuladu 'alal fitrah fa abawaihi yuhawidanihi au yumajjisanihi au yunassiranihi. Setiap anak dilahirkan atas fitrah bersih, mak bapaknya yang merubahnya, sama ada ya jadi Yahudi, Majusi atau Nasrani. Jadi jadikanlah anak kita anak-anak yang soleh dengan dididik, ditarbiah dengan ucapan salam. Maksud anak tadi kan memberi salam. Quran mengatakan idza hayyitum bi tahiyatin fahayyu bi ahsani minha. Fahayyu bi ahsani minha artinya jawablah dengan sebaik-baiknya. Walaupun dia dengan pelatnya, dengan gagapnya seperti itu, kita tahu maksudnya dia memberi salam, kita jawab supaya dapat keberkahan kepada anak tadi dan keluarganya, insya-Allah. Barakallahu fiik. Itu jawapan saya, insya-Allah. Baik. Selanjutnya kami kembali mengundang 467106 dan 468106 dan pula di pesan singkat 085668410106. Kami akan sapa di line telepon. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dengan siapa di mana, Ukhti? Dengan Ambar di Batam. Ya, silakan Ukhti Ambar. Ya, Ustadz, mohon maaf, pertanyaan saya ini luar tema. Saya minta jelaskan Ustadz tentang kaidah dalam jual beli, Ustadz. Kaidah dalam jual beli umum? Ya. Kaidah umum? Agar kita terhindar dari riba, Ustadz. Baik. Ya, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nah, Ustaz, kaedah jual beli, ya, berdagang atau berjual beli. Hadis Rasulullah mengatakan al-bai'u bil khiyar. Jual beli itu kaedahnya pilihan. Artinya kita reda menjual, orang itu reda membeli, tidak dipaksa. Adapun kaedah yang dikatakan riba, memang riba itu diharamkan sampai hari kiamat. Sebagaimana dalil kami, la'anallahu akila riba wa mukilahu wa katibahu wa syahidai. Allah laknat pemakan riba, pemberi, penerima dan penulisnya, saksi dan penulisnya. Jual beli ini asalnya kata dari Yahudi, jual beli itu riba. Riba itu jual beli. Apa katanya? Al-bai'u mithlul riba. Jual itu riba lah. Riba itu jual beli lah, kata Yahudi. Maka turun ayat ahallallahu bai'a wa harrama riba. Turun ayat Allah menghalalkan jual beli dan mengharamkan riba. Riba yakni mengambil untung berlebih-lebihan sehingga pembeli tidak mampu membelinya sedangkan barang itu sangat diperlukan. Di antaranya riba adalah satu kezaliman sehingga orang yang memerlukan tidak mampu untuk memperolehinya, ataupun kalau mampu dia memilikinya dengan penuh penderitaan untuk membayar lebihan-lebihan yang begitu tinggi. Di dalam Islam, jual beli ini adalah berbentuk ta'awun, yang mana Allah mengatakan wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal itsmi wal udwan. Bertolong-tolonglah atas kebaikan dan takwa, dan wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal itsmi wal udwan. Jangan bertolong-tolongan atas dosa dan permusuhan. Riba sebagaimana di India menjadi dosa dan permusuhan kerana mereka tidak sanggup membayar riba, separuh bunuh diri, separuh minum racun dan sebagainya kerana tertindas dengan riba. Dan Allah menurunkan bala kepada orang-orang yang menghalalkan riba dan mengamalkan riba. Ya. Jadi tinggalkan riba. Riba haram hatta yaumul qiyamah. Riba haram walaupun sekecil-kecil riba sekalipun. Jadi bagaimana kita berurus dengan wang-wang riba? Mengurus wang-wang riba, secara ringkas saya katakan, Ibn Taimiyah rahimahullah mengatakan wang-wang riba ini kalau kita dapat daripada bank, misalnya wang-wang riba, itu tidak boleh dimakan, tidak boleh digunakan, kecuali digunakan untuk orang awam, untuk ramai. Ya, seperti buat jalan, seperti membeli buku dibaca oleh orang ramai. Tetapi untuk dimakan, dibeli pakaian dan barang-barang apa saja yang kita perlukan, itu hukumnya haram. Jadi tinggalkan riba
kerana Allah tidak akan memberi keberkatan kepada orang yang bermain riba. Dan keberkatan berniaga adalah 99%. Jadi kalau kita ingin keberkatan dalam memperolehi wang 99, ada mengatakan 99.9, bermakna 100% lah kan. Keberkatan adalah dalam menguruskan wang dengan cara halal. Terutamanya yang dikatakan 99.9% keberkatan adalah dalam perniagaan. Dan kebanyakannya riba terdapat dalam cara jual beli. Sehingga dalam Quran mengatakan Yahudi yang sudah monopoli eksploitasi ekonomi dunia, Yahudi tidak akan berurusan kecuali dengan riba. Jadi Yahudi mengatakan Al-Quran al-bai'u mithlur riba. Yahudi menjelaskan dan mengatakan Quran sudah mengkhabarkan kepada kita, orang Yahudi mengatakan jual beli itu riba, riba itu jual beli. Maka tidak ada bank atau bank kecuali urusannya adalah dengan urusan riba. Tidak ada jual beli sekarang kecuali urusannya dengan urusan riba, kerana dia sudah dikuasai oleh Yahudi. Jadi orang-orang yang beriman tinggalkan riba, kerana keberkatan dalam rumah tangga, keberkatan dalam hidup, dan keberkatan dalam apa sekalipun apabila menjauhi riba. Ya, jauhilah riba. Semoga Allah memberkati hidup antum. Wallahu a'lam. Iya. Kami kembali menyapa di line telefon. Silakan 467-106 dan 468-106 untuk interaktif langsung. Assalamualaikum. Ya, mungkin di line telefon 467 ada gangguan untuk antum agar bisa memfokuskan 468-106. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya, dengan siapa di mana? Dengan Deviani di Singapura. Ya, silakan. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Awan mau tanya itu tentang apakah benar kalau dosanya anak itu ditanggung oleh orang tuanya nanti? Dosa anak. Ya, nah. Itu aja. Iya. Jazakumullah Ustaz. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kurang jelas kami di Ustaz. sini. Boleh ulang soalannya? Baik. Soalannya, apakah dosa seorang anak akan ditanggung oleh orang tuanya di akhirat? Iya, kalau anak itu diajar oleh ibunya atau bapanya untuk melakukan dosa-dosa tersebut, atau dibiarkan anak-anak itu melakukan dosa. Sebagaimana hadis Bukhari mengatakan, man sanna sunnatan sayyi'atan, ataupun man sanna sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amala biha ila yaumil qiyamah. Man sanna sunnatan sayyi'atan fa alaihi wizruha wa wizruha ila yaumil qiyamah. Maksud hadis ini, sesiapa yang mengajarkan kebaikan, makanya pahala dan pahala orang yang melakukannya sampai hari kiamat. Sebaliknya, orang yang mengajarkan dosa, mengerjakan dosa, baginya dosa dan dosa orang yang menirunya sampai hari kiamat. Hadis ini menunjukkan bahawa kalau seorang ibu atau siapapun yang mengajarkan seseorang perkara-perkara yang membawa kepada dosa, dia tanggung. Dia menanggung orang yang melakukannya. Jadi kita contohkanlah dan ajarlah anak kita yang baik. Jadi jawapan saya, iya, kalau seorang ibu atau seorang ayah, seorang bapa mengajarkan anak-anaknya benda-benda yang dosa, maka dia tanggung. Atau dia membiarkan anak-anaknya melakukan perkara yang dosa, maka juga dia tanggung. Kerana peganglah ya hadis Rasulullah, man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi, fa illam yastati' fa bilisanihi, fa illam yastati' fa biqalbihi, wa dhalika adhaful iman. Apabila salah seorang kamu melihat kemungkaran, taklah ubah dengan tangan kamu. Tangan, kata Imam Nawawi, adalah kuasa, kemampuan. Kata Imam Nawawi, kemampuan dan kuasa. Kita punya kuasa atas anak kita, dan kita mampu terhadap anak kita. Kalau tak mampu dengan kuasa ataupun dengan kemampuan, maka dengan ucapan, tegur, jelaskan bahawa itu haram atau halal. Kalau tidak mampu, dengan hati. Dengan hati ini dikatakan wadzalika adhaful iman. Yang ketiga ini adalah menunjukkan iman yang lemah. Jangan ambil yang ketiga. Jadi ikhwat muslimin muslimah, terutamanya para ibu dan bapa, antum dipertanggungjawabkan atas anak-anak antum. Dan antum jangan berkhayal untuk masuk syurga
selagi antum tidak menyelamatkan anak-anak antum yang terbiar sehingga melakukan berbagai-bagai maksiat. Dan maksiat yang paling kami takuti adalah maksiat syirik, yang mana di Singapura ramai anak-anak kita sekarang sudah melakukan syirik. Ya. Satu misal, tattoo ada dua. Tattoo satu sebagai hiburan, sebagai apa? Perhiasan. Satu lagi tattoo saya tahu sebagai tangkal. Sekarang mereka lukis tangkal di dalam di tubuhnya melalui tattoo. Tapi cuma saya beritahu kepada orang yang pakai tattoo, bertobatlah. Dan bila bertobat, Allah akan ampunkan antum. Tapi jangan tambah. Kalau ditambah untuk dirosakkan, misalan tattoo itu muka manusia atau haiwan, dirosakkan sehingga tak nampak bentuk muka, itu tak ini masalah. Tapi kalau dicantikkan lagi, itu hukumnya haram. Dan Allah laknat orang yang pakai tattoo. Maka bertobatlah orang yang pakai tattoo, kerana tobat ini diterima oleh Allah SWT. Dan ada yang bertanya kepada saya, Ustaz, saya satu badan pakai tattoo, macam mana saya nak buat? Ya, tobat. Kalau saya nak hapuskan, mungkin memakan belanja yang besar ataupun akan memudaratkan diri saya, tobat sahaja. Kerana innallaha yuhibbut tawabina wa yuhibbul mutahhirin. Allah cinta kepada orang yang bertobat dan cinta kepada orang yang membersihkan dirinya. Bersihkan diri kamu daripada jangan lakukan tattoo, kerana tattoo itu adalah dosa. Ya, jadi yang ada bertobat. Wallahu a'lam. Itu jawapan saya, insya-Allah. Selanjutnya kembali, silakan di line telefon. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dengan siapa di mana? Saya Pak Sam dari Singapura. Sila Bapak. Naam. Ya, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pak Ustaz yang saya muliakan. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh wa maghfiratuh. Alhamdulillah Ustaz. Begini Ustaz, berkenaan salam tadi, saya pernah ditanya sama teman-teman data itu yang mengatakan kalau kita memberi salam waktu masuk rumah, setan tidak akan memasuki rumah kita. Tetapi apabila kita terlupa membaca baca bismillah waktu ketika kita nak masuk, Rasulullah mengatakan syaitan tu makan bersama-sama kita. Jadi tolong diberi penjelasan Ustaz. Baca bismillah. Baca bismillahnya bila Bapak? Tidak, waktu kita masuk memberi salam. Kemudian syaitan tidak akan masuk ke dalam rumah kita. Kemudian waktu kita makan, kita baca bismillah, Rasulullah mengatakan syaitan tu makan bersama-sama kita. Jadi di sini itu agak saya kurang jelas tentang ini. Kalau syaitan tidak masuk ke dalam rumah, lagi tidak baca, bagaimana syaitan akan masuk ke dalam rumah kita dan makan bersama-sama. Bismillah tadi sebelum masuk rumah atau sebelum makan? Sebelum makan, masuk rumah kita beri salam. Jadi yang waktu makan itu kita lupa tak membaca bismillah. Jadi mohon Pak Ustaz penjelasannya gini, kalau setan tak boleh masuk ke dalam rumah, bagaimana penjelasannya, macam mana setan itu boleh makan bersama kita? Iya. Jadi ya. Jadi terima kasih atas penjelasannya. Saya sudahi dengan wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tafadhal. Iya. Di dalam sebuah hadis yang saya bacakan tadi, An Abi Malik al-Ash'ari radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Idza walaja ar-rajulu baitahu falyaqul bismillah." Ya, bismillahi walajna wa bismillahi kharajna wa 'ala Allahi rabbana tawakkalna thumma liyusallim 'ala ahlihi. Maksudnya, apabila salah seorang ingin masuk ke rumahnya, maka dimulakan dengan baca bismillah walajna. Bismillah. Apa arti bismillah walajna? Dengan nama Allah saya masuk. Wa bismillahi kharajna. Dan dengan nama Allah saya keluar. Wa 'ala rabbina tawakkalna. Dan atas Tuhan kami bertawakal. Kemudian baru Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bagaimana sebelum masuk rumah kita baca bismillah? Kalau ditakdirkan tadi kita lupa nak baca salam dan lupa baca bismillah, sebelum makan paling-paling kita baca bismillah. Kerana dalam sebuah hadis, seorang sahabat makan dengan Rasulullah SAW, di pertengahan makan tinggal separuh, maka dia baca bismillah. Rasulullah SAW mengatakan, syaitan memuntahkan semua makanan yang sudah dimakan.
Ini khabar dari Rasulullah SAW, sadiqul masduq. Kalau kita percaya, dia takuti kita kafir. Saya yakin Pak Tam tadi percayalah, cuma dia nak bertanya saja. Jadi kalau kita ingin keberkatan dan makanan kita tidak diganggu oleh syaitan, sebab kadang-kadang ya orang makan tak kenyang-kenyang. Yang makan di antaranya syaitan tu. 1 pinggan tak kenyang, 2 pinggan kalau dibiarkan sampai 3 pinggan. Subhanallah. Sedangkan Rasulullah SAW makan 1/3 untuk makan, 1/3 untuk air, 1/3 untuk pernapasan dan 1/3 untuk dikosongkan. Kita makan saya tak boleh muat baru berhenti. Bukan kenyang, kenyang masih boleh makan. Tak boleh masuk dah cukup katanya. Sedangkan itu memudaratkan, tidak disyurkan. Kerana Allah katakan kulu washrabu wa la tusrifu innahu la yuhibbul musrifin. Kulu washrabu, makan dan minumlah. Wa la tusrifu, jangan berlebihan. Jangan melampau. Innahu la yuhibbul musrifin. Allah tidak suka kepada orang yang melampau dalam makan. Ini cerita makan di dalam Al-Quran. Allah berfirman. Dan kita diajar bagaimana minum makan. Selain daripada halal, halalan, kedua tayyibah. Yang halal dan yang baik. Jadi makan ni, sebelum makan kita disuruh baca bismillah. Cuma minta maaf saya katakan kepada semua para pendengar Radio Hang, ada bacaan yang kononnya hadis ini Bukhari dan kami cek tidak pernah diriwayatkan oleh Bukhari, yang mana kita ajarkan kepada keluarga kita sebelum makan, apa dia? Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzaban nar. Ini tidak pernah diajarkan. Dan Rasulullah SAW tidak pernah mengajarkan sebelum makan ada doa, selepas makan ada doa, sebelum makan tidak ada. Jadi sebelum makan cukup dengan bismillah. Bismillah ayuh, bukan bismillahirrahmanirrahim. Rasulullah SAW mengajar bismillah. Sekecil anak 5 tahun ataupun kalau budak itu pelak-pelak pun bismillah dengan mudah, walaupun berumur 4 tahun. Betul kan? Tapi kalau Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar, bapak budak kadang-kadang seminggu pun tak hafal lagi. Tapi kalau bismillah, insya-Allah silakan. Begitu juga untuk menghalau syaitan di rumah, selain memberi salam, membaca doa tadi, bismillahi walajna wa bismillahi kharajna wa ala rabbina tawakkalna. Ini doa kalau boleh dihafal ya, kerana hadis ini disahihkan oleh Syekh Al-Albani dan ada 5-6 perawinya. Rumah kita, kalau di dalam rumah kita mungkin tak ada syaitan, dalam jamban, dalam WC, dalam tandas, hammam kata orang Arab, ada syaitan. Sebab dalam hadis Bukhari, bila azan dikumandangkan, ke mana syaitan lari? Kedua tempat, ke kuburan dan ke jamban, ke tandas atau WC kata orang kita. Hatta di situ pun syaitan tak boleh menginap. Kenapa? Di dalam hadis Bukhari, kita sebelum masuk tandas kita baca bismillah, apa dia? Allahumma inni a'udzubika minal khubuthi wal khaba'is. Sampai dalam jamban pun kita halau. Kata Rasulullah SAW, kalau kita baca dalam jamban pun syaitan tak boleh duduk. Mungkin syaitan sudah keluar. Sebelum kita berbogel, kita disunahkan baca bismillah, walaupun tidak dilafazkan. Sehingga kata Rasulullah SAW, syaitan tidak boleh mengintip. Sebagai macam. Jadi zikir-zikir ini menyelamatkan kita daripada gangguan syaitan. Sehingga Umar bin Khattab, oleh kerana mulutnya tidak pernah berhenti daripada berzikir, di mana dia pergi syaitan lari. Jadi zikir ini adalah keselamatan untuk anda, keselamatan untuk orang beriman dan bertakwa. Kenapa kita tak mau berzikir? Zikir bukan sepertinya zikir orang tadi di masjid. Cuba lihat, la ilaha illallah, ramai-ramai. Sampai saya nak masuk sembahyang pun saya tak tahu macam mana nak sembahyang. Saya nak tanya kepada anda, kalau anda nak sembahyang, orang sedang berzikir pakai pembesar suara mikrofon seperti itu, anda boleh salat. Sedangkan dosa besar, dosa yang bawa kepada kefasikan, itu mengganggu orang salat. Sebab salat wa innaha lakabiratun, salat itu besar sisi Allah. Kamu ganggu orang yang buat ibadah yang paling besar, apa hukumnya? Dosa besar. Fasik. Bukanlah fasik orang berzina saja, bukanlah fasik orang mencuri saja, bukanlah fasik orang makan riba saja, tetapi mengganggu orang solat itu fasik hukumnya, dan boleh membawa pada kekufuran. Subhanallah. Jadi berzikirlah, kerana zikir itu diajarkan sebelum tidur, bangun tidur, sebelum makan, lepas makan. Iya, banyak. Hingga di dalam tubuh kita ni ada urat-urat.
Bila kita menguap, tutup supaya syaitan jangan masuk. Tapi bila tutup, tidak ada hadis mengatakan a'udzubillah. A'udzubillahi minasyaitanirrajim. Saya tidak tahu. Mungkin oleh kerana Rasulullah SAW mengatakan syaitan tidak akan masuk bila kita menguap. Bila kita menguap, kita kena tutup mulut supaya syaitan jangan masuk. Tak payahlah baca a'udzubillah sebab Rasulullah SAW tak mengajarkan. Tutup sahaja. Jadi dalam tubuh kita, di luar rumah, kita menguap, buka besar-besar, tutup. Tak lawa lagi pun kau tak tutup. Tengok orang menguap, buka besar-besar mulutnya, tutup, ya, supaya syaitan jangan masuk. Jadi Allah menyelamatkan kita daripada syaitan. Dan paling-paling kita baca, apabila terserempak dengan syaitan, kita baca a'udzubillahi minasyaitanirrajim, atau membaca ayat-ayat ta'awuz. Jadi ikhwat muslimin dan muslimah serta para pendengar Radio Hang yang dimuliakan Allah dan peserta kita dalam Pound Talk, jauhkanlah di rumah kita daripada syaitan. Dan insya-Allah saya pada 28 ni di Mediu, insya-Allah di Universiti Madinah cawangan Malaysia, kita ada forum berkenaan ni sihat setan di antaranya. Apa tajuknya? Sihir. Dan berkaitan dengan setan, insya-Allah. Pada pukul 3 petang sehingga pukul 5 saya dengan Ustaz Idris, anaknya Dr. Sulaiman Nurdin, pada 28 ni, insya-Allah. Teruskan kalau ada soalan. Teruskan Radio Hang untuk ada soalan, insya-Allah. Pertanyaan yang selanjutnya datang dari Ibu Nursidah Tahir di Australia. Bagaimana untuk menyampaikan salam kepada seorang kawan? Untuk kebanyakan masyarakat selalu mengatakan seperti ini. Salam dari Fulan untuk antum. Salam dari Fulan untuk antum. Apakah dengan perkataan seperti itu baik untuk menyampaikan salam tersebut, Ustaz? Mohon penjelasannya. Di dalam hadis-hadis yang sahih, memang kita lihat Jibril juga menyampaikan salam untuk Aisyah dan untuk Khadijah radhiyallahu anhuma. Dalam sebuah hadis, yang mana hadis dia diriwayatkan Abu Daud, Ahmad, Nasa'i, dalam Sunan Al-Kubra, dalam Zadul Ma'ad oleh Ibn Qayyim. Seorang bertanya, ma yaqulu idza qila lahu inna fulanan yaqra'u 'alaika salam? Apa yang harus diucapkan ketika ada seorang yang mengatakan kepadanya sesungguhnya si fulan mengucapkan ataupun menyampaikan salam kepadamu? Kemudian cara jawabnya adalah sudah dicontohkan, yang mana an Aisyah radhiyallahu anha qalat wa 'alaika wa 'alaihi salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Apabila Rasulullah SAW menyampaikan salam seseorang yang dikirim kepada Aisyah, Aisyah menjawab, yakni aku menjawab, kata Aisyah, aku menjawab salam yang dikirim dengan mengucap wa 'alaika wa 'alaihi salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Katakan sahabat kita di depan saya ni, saudara Rasul juga namanya, ya. Dia mengatakan, Ustaz, saudara Abdul Manaf mengirim salam kepada Ustaz. Maka saya jawab salam untuk si Rasul dulu, alaika wa alaihi salam wa rahmatullahi wa barakatuh, sebagaimana hadis diriwayatkan oleh Bukhari dalam sahih, dalam Adabul Mufrad, nombor hadisnya 117. Kata Aisyah, aku menjawab salamnya wa alaika wa alaihi salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Begitu juga Jibril kadang-kala menyampaikan salam kepada isteri Rasulullah SAW. Di antara hadisnya adalah hadis diriwayatkan oleh Hakim, An-Nasa'i dalam Sunan Al-Kubra, Al-Bazzar, At-Tabrani dalam kitab-kitab sahih. Cuba lihat. An Anas bin Malik radhiyallahu anhu qala, jaa Jibril ila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa indahu Khadijah qala inna Allah yukri'u Khadijata as-salam faqalat inna Allah huwa salam wa ala Jibril as-salam wa alaika as-salam wa rahmatullah. Dari Anas bin Malik radhiyallahu anhu, beliau berkata, Jibril pernah menemui Rasulullah SAW, menemui Muhammad SAW sedang ditemani oleh Khadijah. Jibril berkata, sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala menyampaikan salam kepada Khadijah.
Khadijah lantas berkata, sesungguhnya Allah itu salam, dan untuk Jibril salam, dan rahmat Allah moga-moga terlimpah untuk kamu. Ini untuk Jibril dan Nabi Muhammad SAW. Jadi Allah mengirim salam kepada Khadijah. Ini orang Mu'tazilah tak pakai, sedangkan hadisnya adalah hadis yang sahih. Jadi mengirim salam hukumnya sunnah, mengirim salam hukumnya sunnah, menjawab salam hukumnya wajib. Maka cara menjawabnya, kita jawab orang yang menyampaikan dulu, alaika, kemudian wa alaihi salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Begitu juga sebuah hadis, Ana Aisyah radhiyallahu anha qalat, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya Aisyah, hadha Jibril yaqra'u alayki salam. Faqalat wa alaihi salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Tara ma la ara. Turidu Nabi sallallahu alaihi wasallam, yakni Jibril. Dari Aisyah radhiyallahu anha berkata, beliau berkata, telah bersabda Rasulullah SAW kepada beliau, wahai Aisyah, ini Jibril, dia menyampaikan salam kepadamu. Minta maaf. Aisyah berkata, salam juga untuknya, serta rahmat dan keberkatan Allah semoga terlimpah kepadanya. Engkau dapat melihat hal-hal yang tidak dapat aku melihat, yakni Aisyah tidak dapat melihat Jibril, tapi Rasulullah SAW dapat melihatnya. Oleh kerana Aisyah tak nampak, Rasulullah SAW tahu bahawa Aisyah tak nampak, maka Jibril juga tahu bahawa Aisyah tak nampak dia, maka diberikan kepada Nabi Muhammad salam supaya diberikan kepada Aisyah radhiyallahu anha. Ini bermakna kalau orang tak nampak kita, ataupun kita tak nampak dia, kita boleh kirimkan kepada orang yang nampak dia, ataupun orang yang akan jumpa dia. Makanya kalau saya katakan ni kepada sahabat separuh, ada sahabat isterinya kenal saya, tiba-tiba dia datang kuliah, saya katakan kirim salam kepada orang rumah. Ini sunnah, jangan cemburu nanti. Ya, sebab Jibril pun kirim salam kepada isteri Rasulullah SAW, hukumnya sunnah. Jangan nanti orang kita biasa kalau kirim salam ada makna. Kita ikhlas lillahi subhanahu wa ta'ala. Jadi boleh, ya, boleh. Kalau kita dah kenal isteri kawan tu, kita katakan kirim salam kepada orang manda. Jangan tak sampaikan nanti cemburu, jangan sampaikan. Ya, ini ada contohnya daripada Jibril alaihi salam. Dan banyak lagi, ya. Sehingga di dalam sebuah hadis yang disahihkan atau dihasankan oleh Al-Albani, sahabat kadang-kadang menyampaikan, atau Rasulullah SAW kadang-kadang mengatakan kepada sahabat, sampaikan salamku kepada bapamu, ataupun ya Rasulullah, bapaku memberi salam kepadamu. Maka Rasulullah SAW menjawab, wa alaika wa ala abika salam, alaika wa ala abika salam, untuk engkau dan untuk bapa engkau salam. Subhanallah, cantiknya Islam. Dan saya katakan tadi, orang Yahudi sangat cemburu kepada orang Islam kerana perkataan salam, dan tanda kiamat apabila salam ini tidak diabaikan lagi. Wallahu alam. Dan saya serahkan juga ke Radio Hang. Kalau ada soalan, teruskan soalan, insyaAllah. Ya, kami akan bacakan satu soalan terakhir untuk kajian on air pada kali ini. Pertanyaan yang datang dari jamaah yang hadir, yakni dari Abu Dhabi. Adakah boleh menjawab salam dengan istri? Kerana terkadang bila dapat salam melalui SMS, saya jawab tetapi tidak dengan balasan SMS, namun dengan menjawab salam. Ustaz, soalan ini pernah saya jawab. Yang penting dijawab, sama ada orang tu dengar atau tidak dengar. Kadang-kadang dalam SMS orang tidak menulis Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, taruh salam. Namanya pesanan ringkas. Kalau kita jawab, mesti jawab dengan sempurna. Kita jawab Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Hatta kalau antum SMS kepada saya, jarang saya jawab dengan salam, sebab saya jawab sendiri. Walaupun orang itu tak dengar, tetap dijawab kerana Allah Maha mendengar. Malaikat itu menyampaikan kepada Allah Taala doa ni. Jadi katakan saudara Abdul Manaf depan saya beri salam melalui SMS, ya, saya katakan Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, saya baca. Lepas tu saya kirim jawapan. Walaupun saya tak katakan Waalaikumsalam, saya sudah jawab, sudah memadai. Kalau mau tulis, tulislah. Tetapi kalau ditulis biasanya tak sempurna, betul kan?
Maka bila dijawab, disuruh jawab dengan sempurna, maka kita jawab Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dan hadis sahih disahihkan oleh Albani, wa maghfiratuh, disambung dengan wa maghfiratuh, itu tidak jadi masalah. Ada orang bertanya, Ustaz, bagaimana kalau orang kafir memberi salam kepada kita? Walaupun saya katakan tadi, pernah Yahudi memberi salam kepada Rasulullah SAW, kepada sahabat dan sebagainya. Kata Rasulullah, jawab, tetapi memulakan salam kepada orang kafir tidak boleh. Sebagaimana dalam sebuah hadis kata Rasulullah, la tabdul yahud wan nasara bis salam. Jangan kamu mulakan mengucap salam kepada Yahudi dan Nasrani. Jadi kepada Yahudi dan Nasrani jangan katakan assalamualaikum. Hukumnya haram. Jadi ikhwat muslimin muslimah, para pendengar Radio Hang, peserta kita di Paltalk, semoga Allah merahmati majlis kita dan sentiasa menambahkan kita dengan ilmu-ilmu manfaat, dan Allah memberkati Radio Hang dapat berdakwah seterusnya. Semoga Radio Hang berjaya meneruskan misi dakwahnya sekarang ke serata dunia kerana kita ada internet dan sebagainya. Dan saya akhiri, aqulu qouli hadza, astaghfirullah li wa lakum, wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wallahu a'lam. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barakallahu fiikum.